Wel, fi yma gyda dau ddyn golygus dros ben, Barry, Celtic Warrior, yn i'r brygyn fan hyn. A o'n i'n meddwl, fi'n gwybod bod y ddau yn eich eisiau mynd ar date gyda fi, fi'n gwybod, ond fi rai chi gael reslo braich, iawn, ni'n ffeindio fas pwy sy'n cael mynd mas, dy fi, iawn. Joc, gwrdd i'r llaw. Felly, chi am reslo braich fan hyn? Sa'n meddwl bod e'n deg? I chi? Yn meddwl bod e'n deg? Yn i'r pob lwc i ti? Iawn, ti'n barod? Angen pob lwc. Wel, sa'n meddwl bod ti angen fo. Ar ôl 3. 1. Dwi wedi drio. 2, 3. Bwra chi. Come on, Erin! Be sy'n digwydd yn... O, wan dwi'n trio. Sut oedd hwnna'n teimlo? Wel, ddim shame cael ynghiro gen Na, achos... y gwych. Ie, ti'n rili gallu cymharu na gweud. Nawr te, gawn ni weld os fydd dy frawd i'n gallu neud lot gwell na ti. Eirig, ti eisiau dod fewn fan hyn? Gongen. Ti eisiau dewis braich ta fe? Ta ti eisiau rai yn nhw? Reit. Dwi eisiau rai. Iawn te. Wyt ti'n barod? Wyt ti'n ffyddiog? Na, dwi. Iawn, gawn ni weld nawr. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Na fe to, o ti ddim yn barod. Na fe to. 1, 2, 3. Mae'n ormod o hwyl i gael fan hyn, ni'n e 5 yn does. Diolch, boys.